Не хсӕнӕй фӕхъуыдис нӕ республикӕйы Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фӕстаг ветерантӕй сӕ иу Къусраты Никъалайы фырт Илья. Уый райгуырди Цхинвалы районы Громы хъӕуы. 1944 азы хӕрзӕвзонгӕй уымӕ ӕрсидтысты хӕстмӕ. Уый размӕ уал службӕ кодта Армени ӕмӕ Турцийы арӕныл. Стыр зындзинӕдтӕ бавзӕрста хӕцӕг ӕфсады рӕнхъыты, фӕлӕ баззад удӕгас ӕмӕ сӕрӕгасӕй ӕрӕздӕхт йӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Цард, фӕллой кодта, схъомыл кодта кӕстӕртӕ дӕр. 40 44 азты уже стӕсазион цыдис. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ирон лӕг дӕр йе фсӕддон хӕст, хӕст кӕнынмӕ цӕм байдайы. Уӕлдайдӕр та уыцы рӕстӕджы уыдис Фыдыбӕстон хӕст цыдис. Мӕ Илья Николаевич дӕр 40 азы бахаудта Фыдыбӕстон хӕст ӕфсады рӕнхъытӕм. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд ортӕ йӕхӕдӕг иу цӕу дзырдта, передовой линия кӕй фӕхонынц, уым нӕ хӕцыдис, уӕддӕр хӕсты рӕстӕджы службӕ кодтам, уыдон дӕр нымад цыдысты куыд участник Великой Отечественной войны. Илья арӕх ӕмбӕлд фӕсивӕдимӕ, журналисттимӕ ӕмӕ-иу уӕд ветеран ӕрымысыд йӕ царды хабӕрттӕ, йӕ тохвӕндӕгтӕ, йӕ хӕстон ӕмбӕлтты. Къусраты Илья уыд тынг активон ӕрвылбонон царды, хайадиста ӕхсӕнадон хъуыддӕгты, уый уыд ӕмгаруарзаг ӕмӕ-иу арӕх абадт семӕ театралон фӕзуаты фӕхсбандоныл. Йе фсӕддон хӕсты хабӕрттӕ уый ацы нӕ дзырдта, уымӕн ӕмӕ, дам, мӕхицӕн дӕр зын вӕййын байдайынц. Мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, телевизоры арӕх рацыди ныхасы, мӕ уым дӕр загъта, мӕ сывӕллӕттӕн дӕр уый дзырдта, мӕ сымахӕн дӕр, зӕгъгӕ, уӕ зӕрдӕтӕ сриссын кӕнын. Фӕлӕ стӕй сабыр, фӕсабыр ис хабар, уӕд хӕсты фӕстӕ кӕддӕр Ирыстон дӕр йӕ къахыл слӕууыди. Мӕстилы хоназди сусхӕстмӕ Хуссар Ирыстонӕй дыууӕ 20 минӕй фылдӕр аздысты, мӕ се рдӕг дӕр нал раздӕхтис усхӕстӕй. Цы мӕ фӕнды зӕгъын, Илойӕн бантыстис цӕрын 1920 азы гуырди, уый никӕй нӕ уырныдта, рухсӕн цӕрдӕг адӕймаг уыди. Райсом фестади мӕгуыры бон, мӕнӕ ардыгӕй арасти, фӕлӕ площадион куми гӕртты федта, йӕхи хуызӕн уӕздан хистӕр адӕм дзы чи кар адӕм, там бадтысты, уырдыгӕй рараст ис, университеты фӕстӕмӕ йӕ хӕдзармӕ ӕрцыдис, стӕй та фӕссихор фӕстӕмӕ азылдис. Нӕ, мӕнӕн дам мӕ бон нӕу куы нӕ змӕлон ӕдзӕгӕн. Къусраты Илья хорзӕхджын уыд паддзахадон хорзӕхтӕ ӕмӕ бирӕ кады грамотатӕй. Уый йӕ царды фӕстаг бонтӕм активон хайад иста алыгъуызон ӕхсӕнадон мадзӕлтты, фарон дӕр ма хайад иста Уӕлахизы парады. Ветераны бинонты номыл Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй ӕрбацыд мӕсӕлӕйы телтӕ дӕр. Плитиана Куцтаида информацион рауагъдабон.